umqeqeshi weqembu lesizwe lalapha ke eMorocco uWalid uthi ke yena ke uncoma kakhulu ke abadlali beMamelodi Sundowns ngokuperforma kahle ke kwimidlalo ye-African Football League. Futhi ke uthi uaware ukuthi ke abadlali ke beMamelodi Sundowns baperforma kahle nakwimidlalo ye-CAF Champions League. Futhi ke nakuqembu ke lesizwe laseNingizimu Afrika eBafana Bafana kugcwele khona ke abadlali ke beMamelodi Sundowns. Ngakho ke ngalokho uthi ke uyahlonipha nje kakhulu iqembu lesizwe leBafana Bafana ngokuthi ke kugcwele ke abadlali ke beMamelodi Sundowns abaperforma kahle ke kumidlalo lena ke yase-Afrika. Kanti ke lo mqeqeshi bekalapha ke kwi-Wydad Casablanca kulapho ke awina khona ke indebe ye-CAF Champions League ahlula khona ke Al Ahly iyaqiqeshwa ke uPitso Mosimane. Kanti uphinde ke futhi ke wathatha lona ke liqembu walifaka kumidlalo ke yama-semi final ke kwi-FIFA World Cup okuyimidlalo ke bedlalelwe lapha ke ezweni laseQatar.